If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na im be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. Me and my brother dey come, dey discuss matter wey be dey comot smoke inside the whole Nigeria political boxing ring. The idea na so that all of us o go become active citizens. We don pass the time wey people go look say, "Ah, na God hand we dey o. Anything wey dem like, make dem do o." Na lie o. All of us must do our contribution to see say this our country better. Na why all the issue wey dey affect us inside obodo Nigeria, we dey carry am come dey discuss. Today matter na matter wey be say when we start, una go know say plenty talk full ground. My name na Ezugu Chukwudi, and this na As E Dey Hot. Yes, and for our country to better, the responsibility dey for the hands of everybody. In as much as we know say yes, we get people wey we don appoint or we don elect, make dem lead us. We sef, make we also dey monitor, because it is our job to monitor these people to make sure say at least that leadership wey we don carry the responsibility give them, make dem dey do am well. Because if dem no do am well, na we dey suffer am, and that is why we dey get the issues wey we dey get today, say the underdevelopment, underdevelopment. So it is our collective responsibility as a people to also ensure say we do the needful. And welcome to As E Dey Hot as usual. My name never still change. My name remains Nkubi. Now, make we enter inside the important discussion. This matter dey very, very important. And the reason why I talk say this matter dey very, very important na because of say, if you check am well o, if we get 36 states inside obodo Nigeria, the matter go go round. The Kaduna State government don come out, take important action looking at the position of government. And that action na say around 4,000 local government workers across the 23 local government areas wey dey inside the state, dem don tell dem say make dem collect disengagement letter, make dem dey carry waka dey go. Dem do breakdown of how much dey remain for the pocket of the state wey dem suppose use for everybody wey dey the state after dem pay salary finish. And dem talk say this na the time to allow some people carry waka comot for inside government work. Dem talk say people wey don reach one particular age, people wey remain small for them to retire, people wey be say maybe don old and the work no dey their plenty power like that, make those people dey carry waka go. Just like we go carry waka enter inside one break now. When we go this break come back, we go begin dey discuss this matter. Na these people be the problem. If we allow these people go, the cost of governance go reduce. If we talk about say people dey spend money for inside government, na the workers, abi na people wey be say dem be political appointees. When we go this break come back, we go discuss this matter based on As E Dey Hot. Come back to As E Dey Hot. Before we go that break, we been tell una say for inside Kaduna State, e be like say fight dem don set because organized labour and Governor Nasiru El-Rufai don wear short knicker now, carry boxing glove. As e dey like this now, dem dey go circle, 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 dey look each other eye. If dem no settle this matter quick quick, e go turn to gbas gbos. Wetin cause this gbas gbos? Na the action of the Kaduna State government. Una go remember say we been talk say around 4,000 people wey dey work for local government, dem don tell those people say make dem carry their waka dey comot for inside the state work because of say by the time when dem check how much dem dey pay people finish, no money to do the work wey the people go enjoy. Dem talk say compulsory retirement. We dey look the category of people now wey be say dem talk say make dem carry waka go. Compulsory retirement of people wey be say dem don reach 40 years, sorry, 50 years and above. So those wey be say dem be 50 years and above, dem don tell dem say make una carry waka dey comot. Dem say compulsory retirement of officers wey dey grade level 14 and above, and even those wey be say dem dey less than 50 years old. Dem talk say if you check am o, for even inside the state law, this action sef, the thing get K-leg, because the law also protect the people wey be say dey that particular age and dey that level also. Dem also talk say casual workers for officers wey be grade level 1 to 6, and dem talk say no local government suppose get pass 50 people wey dey work for there. So if you calculate this 50 by the 23 local governments, you go see say the number no really too plenty like that. And now, even if na eye service, people go dey do everything wey dem wan do to use retain their job. But organized labour dey say no, we are not going to take that. We are going to fight you to a standstill. Now the question we dey ask now na say, as Nigeria dey like this today, when we don complain about the cost of governance, when we don talk say the way wey we dey spend money for government and people wey dey government, the thing too much. Now, na this step na im be the right way to go of workers. If we dey look local government workers, for example, like for inside Kaduna State, and we dey say people wey don reach this particular age or wey dey this level, make una carry waka comot. What about political appointees? Special adviser, special assistant, personal assistant, senior this, senior that, when we dey pack put inside government, when we no even know how much those people dey collect. When we talk about cutting cost of governance, wetin be the right thing wey we go do? Na this thing na we go discuss on top of As E Dey Hot. And looking at this same age grade wey Chukwudi don mention, you go also see say, just as they talk, it falls, that is, e dey totally wrong and illegal to sack this particular age range. Because there is a particular retirement age for any government worker. And going by 50 years, like person wey dey less than 50 years, that is 40 something years. Okay, what right do you have to sack him? If say the person probably commit a offense, wey make them sack am, we for understand. But in this case, out of nowhere, sacks just dey enter, just dey roll, just dey roll. So this can't leave me with this impression, this reaction. Wetin government dey do on their own side to ensure say at least dem beef up their state financially? Because if with what is happening, it is obvious that government on their own part lack that creativity, that thought to generate money for themselves. Na wetin dem lack. And also looking at the responsibilities of local government for the country. Local government get their responsibilities. Dem get their responsibility, dem get wetin dem dey do. Okay, you reduce them. Enough manpower dey wey go fit carry out this responsibilities. Already, we dey talk say the local government responsibility, e dey decline. E dey decline for a lot of states. Because a lot of states now no get even, their local government no exist. And that is why such state, for all these local governments wey no exist, underdevelopment go dey play out. And you expect overnight, una go dey talk say, "Yes, you are giving us the best of development." What development are you people giving us? Eh? Cost of governance. How much of reduction na don actually establish on ourselves? How much of cost of governance, reduction of money wey una dey spend, na don reduce? One governor or one person go just get over 2,000 special advisers, different kind of special advisers on what? On what exactly? Wetin they advise you for? Even though they see the results of the advice they give you, why keep them there? Because, okay, if they have responsibility, we should see the effectiveness of such responsibilities. People will say, well, government wey dey close to the grassroots, now they gradually dey kill so. Now they kill them, they kill the system. That's what it is. And Nkubi, if we even talk about, you know, local government, for example, we know say we get three levels or tiers of government, yes. Federal, state, and local. And these levels of government, they get their defined responsibility. They dey independent of each other. If we go by, you know, the work wey be say all of them dey do. And I recall say President Muhammadu Buhari been carrying golden pen, sign, say, when e come to dem dey share money of local government, make local government dem dey run their level by theirself. And we don talk so much about autonomy because local government get their responsibility. But e be like say all these things na talk we dey talk, we no dey see result. And na the thing dey cause serious problem inside obodo Nigeria. Now imagine 23 local governments now, and you come talk say, make every local government, the highest number of members of staff wey dem suppose get na 50. If you calculate am by that 23, you are looking at less than, you know, 3,000. I just dey even dey talk o, less than 3,000. Na assumption. For how many local governments? Na 23 local governments. For the number of local governments wey dey the state. Yes, you talk say 50 per local government. So if you do 50 per local government, for two already, na 100 people na im you get. If you count the number go up, very well under 3,000. Now, if we get, you know, local government wey get im own responsibility, but yet the people to do the work of local government no dey, which issues the thing go cause? Now, if we talk about cutting cost of government, you don look yourself, look inwards, look your own cabinet, because na these people dey appoint SA, SSA, PA, PAA, PPA, AA, SA go get PA, PA go get PPA. Go get special adviser, special assistant, personal assistant, personal adviser, senior special adviser, senior special assistant. They gather all of them like that. Shey na these people now, na dem go bear the brunt of this particular action. So now make we even come talk. Kaduna na just one state o. We get other states wey fit look am say, well, what is good for Kaduna is good for us. Is also good for Nasarawa or good for Enugu or good for Osun. Let us apply it. If we dey find solution to the problems wey we say we dey face, and we dey talk about that spending wey we dey spend for government, me, I believe say we suppose settle down ask ourselves, because the government do the breakdown, dem say, see how much we dey collect, see how much we dey spend, see how much dey remain wey we suppose use do project for everybody, but we no dey see am do. Make we reduce am. Na good thing. If government think say dem wan reduce their cost, but people dey talk say, where you wan start this reduction from? Can we start from you? Can you explain to us say, at the end of the month o, see how much I dey collect, I wan reduce am. See how much people wey dey around me dey collect, we wan reduce am. See some of the projects wey we dey do wey no really make sense like that. Nkubi, I no know whether you understand me. For place wey be say na water people need, if you dey build flyover, how the thing go take do them for body? So na projects wey be say dey touch the lives of the people, na im dem want. If you no dey do those projects, this na the time to come back, come think say, why we go stop to dey spend, why we need to stop to dey spend money on things wey no dey benefit the people and spend on the things wey be say dey benefit the people? Na wetin we suppose dey talk about on top of this particular matter so. But organized labour don come out now. Dem throw warning o. Dem say the mother of all protests. Dem even gather dey do prayer o, because dem talk say e be like say this governor now, no be only to even follow am quarrel. Dem need to invite, you know, divine authority to come also follow am talk, so that he go do the things wey be say e no go dey put people under pressure. But the important question wey we dey ask today na say, if indeed we dey find solution to this problem of say, people wey dey government dey chop money, we dey spend money anyhow, wetin be the things wey we suppose dey spend money on top, and how we suppose dey do am? Government suppose dey open and transparent so that people go know say, okay, see wetin government dey about, see wetin government dey do. We dey see am and we know. Rather than this one wey be say NLC, and una know say NLC and strike na like this. Dem go soon strike now, everywhere go lock down. But the thing about NLC on their own part be say, each time wey they come out, they talk say, this is the father or mother of all this thing, protest. Well, it does not end there. No be about coming out to claim say this protest, e go dey very big. Wetin be the end point of that protest? How una wan take approach the protest? How una wan take ensure say that protest actually change the mind of the governor? Abi we go make we no go see a case of where some of una go also go behind the curtain, collect money from the governor, come say, okay, they don renegotiate, see, make we call off the strike, because e dey happen. E dey happen for NLC. Make we open our mouth, talk am here. That's why NLC no strong as e suppose strong. If say NLC dey independent, dey strong, dey viable the way they suppose dey, I think once they call for action, we go see action. We go see action. But no be all these ones wey we dey see now. And see, we are gradually getting to that point in this country where we can no longer define what the system holds for the people. Because if this is happening in Kaduna, and if a lot of things don happen for other states wey we no even dey aware of, I mean, where next, or perhaps how far and how well we go fit sustain this particular thing wey dey happen, at least sustain am to the point wey be say e no go affect the people. Because the rate at which the country going right now, with salary wey dey owe people, with unemployment, with illiteracy, with everything wey dey happen right now, we dey get that point. We are getting to that point where we say everything go explode. And imagine And once e explode, Imagine say with all the thing wey we dey complain about, say you get people wey, because dem no get gainful work, dem dey embrace wetin dey bad. We come dey get more of those people dey fall into this category. Wetin go happen? For example, person wey be say dey under, e don reach 50, maybe 50, 51, 52. E never reach the age of retirement o. But you talk say because of the way dem dey spend money, you wan make the person dey go. Imagine say maybe the person dey take care of im children from wetin e dey get from that work. E no come fit take care of the children again. You don further add to the people wey be say go dey helpless and hopeless. And if we get, I mean, the matter serious to the point wey be say a national leader of the All Progressives Congress bin, even though he claim say na mistake he make with the first number wey he call, but when they explain, say 50,000 people, make dem put those 50,000 people inside army. You know wetin e mean to just employ 50,000 people, carry dem go army? Say, oh, you wan join army? The person look am say, maybe because of the way things dey go, you come carry not one, not 10, 50,000 join inside the army. E show you the crisis situation wey you dey in. If you wan address insecurity and you wan address unemployment, and he bin mention say the reason why we need to employ these people na so that we go fit cut from the supply of those wey wan drag these people enter inside badness. If I don see my papa work for maybe 10 years and e reach to pay am im entitlement, you no pay am, and my papa just come house one day say una don sack am because of say una no get money to pay. Wetin that thing fit do me? E fit ginger me go join these bad guys. So if we dey talk about finding solution to the problem of unemployment and insecurity, we suppose dey see say we dey give people things wey dem go dey do to dey comot their mind from the bad things. Because you wey you get something to do, for example, You don wake up by, let me say, you know say we wey dey Lagos, dem don use the thing swear for us. 4 o'clock, people don wake. But you dey live for place where be say stress no too plenty, traffic no dey. You wake up by 6, do everything wey you fit do, maybe 7. Before 8, you don comot house. 8, 8:30, you don reach office. You work reach maybe 2, 3 or 4, you close for the day. Before 5 or 6, you don reach house. Where the time to think of bad thing wan happen? But you wey no get anything today, you dey house. Na that time you go begin dey look your neighbor. Your neighbor laps go come be like chicken to you. You come dey think am say, "If I carry this my neighbor go somewhere now, shey him family fit raise 2 million?" Or you go see bad guys wey just dey, dem no get anything wey dem do. Dem wake up every day, begin dey carry weight, dey carry weight, dey gym. Olympics, you no dey go. Anthony Joshua, you no wan prepare to fight, but you just dey carry weight, dey use am dey do fine boy. If dem give you gun to carry that weight wey you don carry, e no go easy for you to carry. Make we go break. When we go this break, come back. Na time to just begin carry our load, because sometimes all these things go dey pain you when you dey hear am. Okay, find solution to problem, but e go be like say somehow, somehow, dem never really know how dem wan take do the thing. When we go the break, come back, we will continue the discussion based on as e dey hot. I don vex. Welcome back. The program still remains as e dey hot, and we don enter the final lap of the program. And wetin we dey talk about today, we talk about the sacking of, you know, local government workers, that is for inside Kaduna State, about 4,000 people wey dem sack. Wey dem talk, "Okay, oh, make una go. We no get enough money to say we wan take sustain the local government salaries and staffs dem." And I'm also looking at the age range of people wey dem sack. Dem sack people wey be say they dey at the range of 50 years, less than 50 years. And even people wey be say their retirement era never even reach, dem sack them. And looking at the law, law get an appropriate age wey person dey retire from government work. And which of course means that government on their own side, the Kaduna State government, don violate the law on the ground say they say they don't get money. And also talking about getting money, we don also extend and reach the point where we say, okay, wetin, how much of reduction of cost of government, the government dey also do on their own part? Because if you look the kind of portfolios wey dey around you, the kind of people wey you surround yourself with, whether na your deputy governor or your people wey dey around you, wey you say different official responsibilities, shey those responsibilities dey valid? These are the questions. Make we dey very creative now as we go take dey generate money for ourselves rather than causing more harms than good for the country. Very true. Causing more harm than good for the country. Taking responsibility for ourselves. Hopefully, we go fit find a lasting solution to this problem wey be say we dey face inside obodo Nigeria, still concern the cost of governance. E dey important o, because if you wan win back public confidence, you wan make Nigerians look say, "Ah, okay, when governor come and tell us say there is no money, there is really no money." I no wan know how you wan take, I no wan know the voice wey you use talk am. I want to assure the residents of this state that there is no money. People go talk say, "Abeg, talk well." Stop playing. Talk well. No come use your voice dey tell us say this thing. Una get the money. Because when they look the size of government, e dey over bloated. If you even look the civil service too, na true. For example, you get one agency of government wey dey do the same work wey another one dey do. This same country na we get NEMA o. And every state get their own o. We come get Ministry of Humanitarian and Disaster and, come on. Shey na say, no, no, come on now. So e dey very, very important make we dey reason all these things to use let people know say if we say buckle your belt, people go know say, "Ah, I no wan use tighten o, because we don tight belt, belt don cut. Make we kuku use buckle." Ah, say, you know, we want to urge Nigerians to tighten their belt. The belt don lost. They don thief am. We are all Malians. E don dey loose. We are all Malians. E don dey loose. We no even dey wear belt again. We no get waist wey dey hold belt. And so no need to wear belt. The moment the belt don loose, we don lost. This is called the anything wey na see. They don already dey see am now. Okay. See kidnap, insecurity and everything wey don increase. Na because of say things don lost now. Na wetin dey cause am o. So make we do everything we fit do to see say the country, we put am on the right track. And people no dey look those wey dey government, dey look them like say na only them dey enjoy. While the remaining people dem dey suffer. Very important. Very, very important. Very, very important. Very, very important. We dey talk this thing now, you dey be like, wetin dem dey talk sef? Wetin dem dey talk sef? By the time when the matter reach the level where we say, E go choke. E go choke. Na that time we go know how far inside this country. E go choke. You go get, you no go fit, your breath no go, you go restrict your airflow. You no go fit breathe. A jọ wà nílùú yìí náà ni, a jọ máa tẹ́rì sí. Àti ẹ̀yin tẹ́ ẹ kọ́ dẹ́ ń jọba, àti àwa náà. Why you dey I just dey talk. Because we dey talk am now. Na so the thing pain you. Na, we dey talk am now, e dey be like, e dey sound like rhythm. E dey be like joke. Rhythm for their ear. E dey be like joke. Okay. But we need to dey more serious and address these issues. And na why we dey talk say, as Nigerians, make we become active citizens, make we dey participate, make we dey ask questions. Because if our voice dey loud, if all of us dey talk with the same voice, dey ask the right question, we go see the answers wey be say go benefit all of us inside obodo Nigeria. Yes, sir. And na here where we reach on top of As E Dey Hot, we go just carry our kaya, small small waka comot for inside studio. We dey do this thing every Tuesday and Thursday. Dey carry matter wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing dey come, so that everybody go fit chook mouth inside. Una also go fit learn, and most importantly, una go make the right decision today to contribute to see say Nigeria go better. Till Thursday. Tell them bye-bye. Talk the bye-bye well well. You just talk like say na only dem sack you. You follow for those wey dem sack. Peace out. Na wa o.